Ki te hiku o te ika, hei ai ni tuwhera ai i te Rūnanga o Te Rarawa, otirā i tana ringa ohaoha i a Mahuru, tētahi kaupapa whakatū whare hei painga mō ōna uri. E 44 katoa ngā whare ka tuwhera i Kaitaia i te maru o te kaupapa nei. Mā konei hoki i tuwhera ai te ara e noho ai ngā uri o te iwi hei rangatira mō ō rātou anō whare. Nā Joel Bristow o Te Kukupa te pūrongo e haere ake nei. Ko ēnei ngā kāinga e hakatūria ana e Te Rūnanga o Te Rarawa. Ko te whakaaro nui i roto i Te Rūnanga o Te Rarawa, kia tū ake he kainga pai mō te oranga pai o tā tātou whānau i roto i tēnei wāhi o Kaitaia. Hei tā te Tumu Hakarae a George Riley, 44 ngā whare hou kua hanga e te iwi nei hei hakamarumaru i ngā uri o ngā iwi o Te Hiku. Ehara nā ake ēnei whare mō Te Rarawa anake, mō ngā iwi katoa o Te Hiku o Te Ika, engari ka tū ake roto i te marumaru o Te Rūnanga o Te Rarawa. He kaupapa i tīmata ai i ngā tau o mua, Nā te rūnanga nei te whenua i hoko ai i te tau 2016. I te wā a te whakataunga ngā kerēme mō ngā iwi o Te Hiku, ka noho tahi ki te taha o te Karauna, ka mahi ngātahi, ka, ka, ka whakaaetanga tātou ki te Social and Wellbeing Accord. I roto i tēnā whakaaetanga, tētahi o ngā kaupapa nama rima nā, well housed, ko te iwi o Te Hiku, well housed in whare that are appropriate for the oranga. Ā, ko te hiahia kia whai wāhi mai te mana o te whenua ki te kaupapa nei. Nā, i te wā nei e kōrero ana tātou ki a Ngāi Tohianga, ā, ko rātou te mana whenua ki tēnei wāhi. Hiahia ana tātou kia, mā rātou o Ngāi Tohianga kia tuka atu ngā, ngā ingoa o mana orori nei, ā, me ngā whakaaro pēhea ai a tātou i, i hakatuwhera ai, ā, ēnei, ā, kainga, ā, mō te hunga. E tūmanako ana ka tūwhera tēnei papakāinga a te tauhou Māori. Joel Bristow, Te Kūkupa.